Masithathe lithuba ngokufutshane sibuliso bawo abefundisi bonke abakhona otata nomama nobhuti nosisi nabantwana beSunday School ngegama elihle lenkosi yethu Yesu amen. Bendizichazile ke ndingumfana owaxingana emampondweni lisikisiki idolophu yasekhaya ndamamkela uYesu waba inkosi nomsindisi wempilo yami. Yambonga ke uThixo ondivulela umnyango kuba xa efika kula family yasekhaya andichonge nami ndibe ngomnye wabantu abamele indaba zakhe ezilungileyo emhlabeni. Yakhumbula ukusindiswa kwami ndaba firstborn yokusindiswa kula family yasekhaya. It was not easy. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu baba lolwakhe langigcina ndaze nami ndaba nefamily baze nabazali bami bayibona lento ndiyithethayo. Ake sifunde nje kafutshane incwadi kaExodus 33 verse number 14, Judges chapter number 6 abagwebi verse number 12 to 14. Inkulu into uThixo ayithethileyo kule nkonzo ka3. Sicela ukuba asinakwenza nto ngaphandle kokubuyisela izwi lakhe. Siyambonga ke uThixo ngoba umyalezo endiwunikiweyo ukubaluleka bobukho bukaThixo phakathi kwebandla, the presence of the Lord. Kuyashumayeleka noba kekho sometimes. Ukushumayela kuthi ukhona. Ziyabekeka nezandla noba kekho. Bayeza
baziphakamisa izandla okwabantu abasindiswayo nobakekho. Kodwa ukubaluleka bobukho bakhe. Akuzalwa ngoba ekhona kuphela, kuyazalwa noba akekho. Noba akekho kuyazalwa. Uyikhabhoti wazalwa lungasekho uzuko. Alithatha wavelwa ikhabhoti. Wasozwabizwa ngalento balumkile. Kodwa negama lakho ikhabhoti. In our days, abantu bakudala xa bemamele intshumayelo yanamhlanje. Intshumayelo yanamhlanje ungayibona ngathi inamandla, inamazwi obulumko namnandi. God is powerless to connect a man with God. It is very powerful to connect a man necawa. Intshumayelo namhlanje inamandla okumconnecta umuntu imenze assemblies of God. There is a difference between ukuba imember kaKristu nemember ye-Assemblies of God. To be a member of Assemblies of God akutsho ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu. uNkulunkulu akazalelwa ngabantu kodwa uyazizalela abantu bakhe. Ngeke ukwazi uNkulunkulu ukubenzelela abantu kuba ufuna ukuhamba nabo ubheke ezulwini. Ungasenzelelela thina usifumane kodwa ngeke ukwazi ukuconnecta a man to God. Zikhona izinto zokwenzelelana kodwa zikhona izinto ezingefuna ukwenzelelana. Konzo ka3 uthethe ngezwi lakhe uba lilo elivusa abantu. You can preach iBhayibhile uyithethe from Genesis to its children. Bafundisa abantu ngeBhayibhile. If you don't have a fresh message from God, ngoba imihle sifike kuyo sifike kwimihla bakuthethwa ngento eyibiweyo nguSathane kwebiwe umthandazo. Awuqale ehambayo emabandleni iprayer. Iprayer iphethe into ezinkulu. Umuntu angasumayela abe giant enkulu kodwa without a prayer giant engazofika ezulwini. Ngoba iprayer idilithana necharacter yomuntu. Iprayer ikhupha icharacter kaYesu emntwini. Prayer igcina presence of God phakathi kwethu. Ngoba igrace kaNkulunkulu ithatha umoya imbeke ebukhoneni bukaThixo. Kufuneke lo moya amaintain the presence of the Lord. Asifundi incwadi yeGenesis verse number 14. Moses said to God, God said, verse number 14, my presence will go with you. I will see the journey to the end.
ile Bible ekuthiwa ngu The Messenger le. Verse 14. God said, my presence will walk with you. Ngoba njengoba silapha silandwela ubabalo likaThixo. La sibeke bukhoneni bukaThixo. Kukhona izinto efuneka ndizigade xa ndikhula. Eziyazilahleke xa umuntu engathi uyakhula. Ngoba umuntu xa ikhula kuxa sithi ubonwa phakathi kwabantu exercise igift yakhe. Umuntu okhulileyo simbona ngoba eshumayela thina. Kanti umuntu uyashumayela engakhulanga. Umuntu okhulileyo simbona ngoba ekhalimela amadimoni. Kanti umuntu uyawakhalimela amadimoni engakhulanga. Ngoba amadimoni akakhalinyelwa ngokukhula komuntu, akhalinyelwa ngegama likaYesu. Ngamanye amagama akunguwona amandla. The power is in the name. Akukhonto apho ongeze yona. Igama likaYesu kalibizwa. Noma libizwa ngumuntu. Noma libizwa ngumntwana. Ayithinti power kube ngumntwana ibe ncinci. When umuntu ebiza igama likaYesu noba ngumntwana, ipower ingangala muntu amdala xa ilibiza. Alithi xa lifika kweyizathile lehle. Lithi xa lifika emntwini omkhulu ibe likhulu. Kodwa ipower iyalingana. Na ukukhupha amadimoni akuthi ukuthi ukhulile. Nakushumayela akuthi ukuthi ndikhulile. Uyabona uThixo xa efuna ukondla abantu. Ndithi ngokuqina kwami ndifuna ukuma ngaphambili. Noba ndirongo, noba ndimhlanga, noba ndiphila kazalala. UThixo efuna ukufida ibandla lakhe, ulifida nangantoni na. I tell you when I preach to we are not powerful ukwedlula abanye. God is powerful. Only God is powerful. Akwazi uthatha into eweak asebenze ngayo. Athatha into engenamandla enze into esinamandla. God is powerful. Funda le verse istandazelane. Sokuhamba nani ngenqu. Nansi le nto ndiyifunayo. Ndizohamba nani ngenqu. Ngoba when you preach, uhamba nabani xa ushumayela. Xa usenza imvuselelo, uyenza nabani. Ndiyazibona i-team members isikhona. Kuba nomnye ohamba naye. Ngoba sikhona izinto azawuhlangana nazo ezingamfuni umuntu. Ivangeli lentsaba. That is why uYesu xa izabakhupha utheko bakhe hlala neJerusalem. Nilinde idinga lomoya. Ningaphumi ningembathanga. Niyawudliwa ngamarhamnyo madoda. Hlalani. Ithanye iBhayibhile niqhotyiswe. Before umuntu ayoshumayela ivangeli, uyaqhotyiswa. Yabona zikhona izinto ongeke uzithethe, uThixo efuna uzithethe. Soyika abantu.
awuhamba wedwa hamba nje wedwa sikhona izinto ongeke uzithethe ebandleni thetha inyani ongeke uzithinte emabandleni esikuwo uhamba wedwa ukushumayela kwakho uhamba wedwa uyawufika kweli bandla ulisiye linjalo akuhoyiki izinto ezithile zikhona izinto ezithintwayo xa kuhanjwa nondikhoyo basiyeke bekhululeka yazazi ezinye into afuneka uzithathe ezi zinto abazifuni kodwa sibabophile abazithandi nabo sibenze bazisigqila kwathunywa wena hamba bakhulula xa uhamba wedwa uzokoyika abacela abantu kuSathane awufika ukuthi iSathane zawucela abantu iSathane zawucela abantu mna thunywe nguThixo ngizawucela abantu iSathane ndithunywe nguThixo mna uyakubuza iSathane kubani yena lo Thixo Moses uyayazi le nto ndiyithethayo hamba uyokhupha abantu uthi kuMoses awundixelelanga umuntu endizawuhamba naye uthi uMoses awundixelelanga ndizohamba nabani bayajika abantu namhlanje abantu bamandi kusasa bayajika abantu uhamba nabani hamba nabani ukuThixo wena uhamba nabani noba ngabe uphakathi ebantwini uyabenza uphakathi ebandleni basopha ungatshathi nebandla uyilibala ukutshata nondikhoyo noba likamandi namhlanje kube kuhle namhlanje izinto zihambe kakuhle kodwa check uhamba nabani funda mntakababa sihambe undikhoyo waphendula wathi hayi kaloku ndizawuhamba nawe ngenqu andizikunika mntu mna ndiyakwazi ukuhamba nomntu oh what a privilege ukuthi ndingeka ndibona ingcwaba ukwazi ukuhamba noThixo yabona abantu abaninzi benzakele bafumana izinto ezinkulu bathi xa bebona izinto ezinkulu bazibona bengcono kunabanye abantu ngoba xa uhamba wedwa uba mkhulu ukuhamba wedwa kuyakukhatha uba mkhulu ngoba akekho mkhulu kunawe kodwa xa uhamba noThixo lokhu umncinci mkhulu kaloku uThixo yabona xa uhamba wedwa uba mkhulu when uThixo umvulela igap nawe uyuba mkhulu kunabantu now xa ufika ebantwini ubabona abantu bekulimazisa bengenaThixo bekulimazisa bengenamandla you see wena uzibona unamandla kanti awunamandla iproblem yakho usiye yena xa eseduze kwakho uyesaba awukujwayela ukushumayela awukonwabela ukuma phambi kwabantu into ivuyelayo ndimi phambi kwakhe unezinto azithethayo ndishumayela into endisazophendula ngayo uyithethile bayayifuna abayifuni ndizoyithetha into yokuthetha ayikho kwenye indawo ikuye I don't care bayayamkela abayifuni bathi intsha akuyo yalapha ndizoyithetha after that I will die but I will die ndiyithethile
remember akacanvasela uThixo elikaThixo ibandla lenziwa ngamadoda God himself singanawo manani amakhulu kweli bandla lethu senza abantu bethu uma singabenzi ngendlela efanelekileyo uThixo wamazulu akazalelwa hamba naye uthethe naye vuke kuseni uthi ndithini ebantwini bakho buza kuye xa ingekho uzobuza kubani intoni lizoyinika abantu where do you get that message oyisumayile ebantwini uyifumane phi ngatyelwe nguye nje singabablame abantu sithi amaphenduka abayenza into ezi messages sizumayelayo zivela phi ngoba yakhe xa ifikile ihlabanisela inhliziyo eyakhe ayivalelwa nabutyaba ucelwe indoda enenhloko utyala indoda inxilile sunyayelwe lakhe ilizwi elivela kuye liyakwazi kumhlabanisela umuntu enxilile avuke sathetha yona ngoba lakhe linamandla the presence of the Lord awubukhona bakhe bungasekho ebandleni kwanti izinto ezininzi kuba tense kuyenzelelwana akukho thando kuyakliyaswana umuntu uvela ngento anayo setyenziswa noba kanathixo as long imali enayo setyenziswa noba kanathixo as long efundile mamela ndikuxelele uyabona ungafunda uyityekeze akafundwa uThixo uba ngaba ndiyafunda ndifundela mna not uThixo if ufuna uThixo awufundi uthi ufundela uThixo akuyithola iuniversity engakunika uThixo Kale free of charge ngeke umxholo umuntu ongakunika uThixo iuniversity engakukhuphela incwadi awuzawufumana uThixo kuzo ngene amadoda ePublic School apase abe ngodokotela ehlulwe licuba ifake aphume nayo iBhayibheli akamtholanga uThixo lento yahlukile sisimanga sento tumhlabelele haleluya isimanga tamamkela umsindisi wami isimanga somthetheleni andamazanga nabungene kanjani kodwa nangu ngaphakathi kumi sahlele engqondweni yakho uyayiphosa lento sithetha ngayo gijimi ngengqondo yomuntu ayigijimi ngamandla omuntu ayigijimi ngokuhlakanipha komuntu ithi iBhayibheli kwakholeka kuye ukulisindisa ihlabathi ngoba udenge belizwi lakhe hayi ngoba ulumko behlabathi wathi bukhona ubulumko wakhetha ubudenge awunto engqondo le you can achieve all the positions zenkonzo ungenaThixo ungene kuzo zonke isikhundla zebandla ngoba xa kwenyula ikomiti akwenyula abantu banoThixo akwenyula abantu banoThixo ikomiti xa siyenyula senyula kwi-members of the church make no mistake when sikhetha ikomiti yebandla sikhetha kwi-members of the church
not we members of the heaven. Yenzeka ngenye imini siba siyemva bonke abantu abanoThixo. Sikhethe babe yi7 bengena Thixo bonke. Basikhokhele bonke benjalo. Wayenza ngaboma uThixo into yokuba ifihle inhliziyo yomuntu. So that everybody acheke kweyakhe inhliziyo. The presence of the Lord among us is an a peace. Peace. Where there is God, there is love, there is peace, there is security. The presence of the Lord. Bangena ngomnyango. Singabazi babadliwa yintoni. Bafike the presence of the Lord. Ihleli nathi. Ngexesha sikhonza umdala ngezinsuku uyalisavise lakhe bandla. Noba thina singathi HIV positive ayiphiliswa. Singayitsho lonto ngenxa ye level ye standard sebandla. But let me tell you, silithemba likaThixo. Silithemba lelizwe. Ihlabathi aliyithethi lento siyithethayo. Nesifo esisazaba khona. There is a power here to heal every sickness. iBhayibheli ayiphosisi ngemivimbo yakhe saphiliswa. Let us into esiyipreachayo singayivukeli. When God is present, ilizwi lakhe liyajika liphile manyana. But when God is upset, we preach into esiphinda siyibethe kwathina. The presence of the Lord among us. Kukhona into ezinkulu eziphethwe yiyo. Young people, funda incwadi yabagwebi sitandazelana. Verse 12. Isithunywa eso ke sabonakala kuye sathi, ngesikhathi usindiswa uThixo ubeka amandla phezu kwempilo yakho yokukhulula isizukulwane ophila kuso. Lamandla ka engekho ipresence of the Lord ungekho kuyo ngeke wabone. Usindiswa kalomino sindiswa ngayo uThixo ubeka amandla wokukhulula igeneration yakho. Yonke inhlobo yento ehlupha isizukulwana sakho, you are the solution. Uba abantu bebhidizela besifa bekhala ngale bakhala kumuntu onamandla. uThixo akehlulwa nto kodwa thina siyahluleka. We are very weak, but God is powerful. He is the creator. uThixo akabeki indlu ngoba sebona isitena. Wakha indlu without a material. God wenza nantoni na kungeka bikho material. Akakhi ngoba sekhona into ekhona. Uyakwazi ukwakha ungakhange ubone material. Ayigqibi indlu ungabonanga sitena. Don't think uThixo wenza izinto eziphambi kwamehlo akho
izinto ezingaphezu kwento osozibonile. Uthi uYesu kubafundi bakhe niyakwenza izinto ezikhulu nendingakhange ndizenze mna. Ngamanye amagama ndibavusile abantu, ndizivulile imfama nendlebe zabantu abangavayo ndizivulile. Kodwa nina Petro ikhona into engapha kwale ndiyenzileyo. Young people, sikhona izinto ezibonwe ngabantu abakhulu uzenzile uThixo ngabo, kodwa uThixo akaphelelanga kwezinto. Khona izinto ezikhulu uThixo ufuna ukuzenza kule generation. La generation ebizwa ngoba igoso, la generation engathembekanga, la generation hallelujah ekuthethwa kakubi ngayo. Oh, uThixo ikhona into afuna ukwenza yona. Funda standards. Isithunywa eso ke sabonakala kuye sathi, undikhoyo unawe kohandini lomeleleyo. Verse 13. uGideon wathi kuso, nqemhlekazi, The presence of the Lord. Uyabona xa sizobuyisela ubukhona bukaThixo, lento ifuna mna, ifuna wena, ifuna mna ndimeko yami khona, nditshekise imeko yami noThixo. Nawe umeko yakhe khona, utshekise imeko yakho. Wathi uThixo uYehova unawe kohandini. Funda ukhawuleze sithandaze. isithunywa eso ke sabonakala kuye sathi, Upon the power from above and the finished work of the Father. Who is there? We proclaim We proclaim their victory. in His name, victory in the blood of the Lamb. We depend, we depend safika isithunywa kuGideon, isizukulwana sakhe sisengxakini, ngoba eyona nto uSathane alwa nayo in our days iprayer. Uyabona iprayer yinto yokuqala eyibiwayo emntwini. Hlobo zami, kuyaqaleka ukuthetha ngeBhayibheli usumayele noba uthandazanga. Yasumayeleka. Kodwa eyona nto inhlungu neyona nto enza umuntu athi vela ebandleni enamandla ibukela into yakhe inhle aphele sephuba ngaphandle sengumuntu ongasenayo napha ngaphandle, aphele ngenasimilo, aphele sibone nabandla kunabanye abantu. Iprayer ilungisa isimilo sakho.
iprayer izala icharacter kaYesu. Ngeke ibekho lento ithi xa ndifika kwindawo ethile ndizibone ndikhukhumala. Lento ndibona ndiphethe kunabanye sendikhukhumala nje ndinqatyelwe yiprayer indawo apho ndikhandwa khona. Siyathandaza. Wafika kuThixo wathi uJehova unawe goqandini hamba nami tata. Isithunywa eso ke sabonakala sithi undikhoyo unawe goqandini lomeleleyo. Ngoba uThixo uzalwa ufika unamandla wa-investor kuwe. Nabantu ozawukhonza nabo ukunika amandla. Ngena. La mandla akunika wona azawukhulula. Ngamandla athi xa ufika endaweni ngawo xa unaye uphila abagulayo. Kezanga nento entsha kuGidiyoni. Yehova nawe goqandini. Njengoba thina sike sizibone njengabantu abangenamandla, unendlela uThixo ambheka ngayo umuntu wakhe. Goqandini. Hamba. Goqandini lomeleleyo. Andifundise umfazi lo agijimayo. Funda nkosikazi. Ngikhoyo nawe. Goqandini lomeleleyo. Goqandini lomeleleyo. uGidiyoni wathi kuso. uGidiyoni wathi kuso. Mhlekazi. Mhlekazi. Ukuba undikhoyo. Uthonjani ubani unami? Kungani ukuba sihlelwe zezi zinto? Uthene khona sahlelwe into enje. Zayaphi zazigigaba? Ukuba ukhona. Zayaphi izigigaba sefa ngazo? Zezinto ezimangalisayo. uGidiyoni akavuyiswa. Umuntu othi unoThixo wena. Akenyuke maphiko ngoba kuthi unoThixo omkhulu. Kodwa uyamkhwesina lo muntu. Ukuba ukhona uThixo zayaphi izigigaba? Ngoba our God uThixo wesigigaba. uGidiyoni akavuyiswa sisithunywa esithi unoThixo. Uthi uGidiyoni hayi ndiyakufa kodwa zayaphi izigigaba? Akabonwa nje uThixo. Mna ndimbona ngezigigaba. Xa usithi ndinaye andimboni. Ziphi izigigaba zakhe? Uvele zingazekho. Wabalisela. Wathi ubona nje kwedini ukwinto ezazinkulu ezazilapha. Ubona nje kwedini babefika kulomzi begula. Yewethu kwakuhlatshelela ingoma. Kuphakanyiswa amanqindi baphila abantu. Ubona nje kwedini kulomzi kwauke kwakhona izimanga. Abantu bangene neCalvary zabo. Kungathethanga umuntu. Abantu bathisa inkomo beze nenkomo zabo. Abantu beze nento abazibileyo. Akuthethanga kwadini. Haleluya. Uyabaliselwa lonto ayisekho. Ayisekho yayikho. Kodwa uyabalisela. Ufike bekho bayaziyo. Ay. Fike bekho abake bambona uThixo yakhela imihlola. Yamhla uGidiyoni lento yokubukela ibandla kuhlekiswa ngalo. The presence of the Lord
hamba nkosikazi. Ukuba ngikhoyo na. Uyabona uba ngaba wetho kumi mhlawumbe kuthi isithunya mfondini akuthi omuntu mhlawumbe ngenda mina amaphiko. Wathi ndisafunani intoni endizayifuna ngoba uthi isithunya kuthi omuntu and the prophet wangumuntu kuthetha isithunya sivele ezulwini sithi uyavuna akenela ilonto akenela wandiyakufa uthi ndinothi ziphi izigigaba zalomuntu. Ay. Our God is the God of miracles. Ungamdawuda wena. God is not a man that he should lie. He is God. I got it over generation ethile. Oh, powerful with generation ethile. From generation to generation. Our God is the God of miracles. Seek the face of the Lord. If you want God miracles, seek the face of the Lord. He is a God of miracles. He is a God of wonders. Oh, he creates something is powerful. Unalewa ke wayibona wena. Yabalisela madodana. Yabalisela. Ubona nje. Bona nje. Bona nje kulomzi wayephuma umuntu engathunywanga kanti uphume apho uthunywa into yakhe apha ngasemvelalini ethile nanku umuntu ezala abantu akathunywanga umuntu khona into emqhubayo. Yabona lento siyiphele khona into emqhubayo. Yo kukho into emqhubayo akaqhutywa ngama-elder kukho into emqhubayo. Akathunywa ngabantu kukho into emthumayo ngoba xa uthunywa ngabantu uzawuba neproblem. Akasumayeli ngoba ethanda ebona abanye besumaya kukho into emqhubayo. Uyabona ungahlala phansi ngamanye amaxesha uhlale phansi nabantu abasumayelayo. Umuntu xa isumayela eqhuba imvuselelo wanelizwe elikhulu wazala abantu uzibiza ngoba ubiziwe nguThixo. Uyabona bangaba umuntu understand what is a calling. I-calling ifana nentwaso ngokwasemambondweni. Ubintwaso ihambela umuntu ekhaya asonwabise ifamily ngoba ufikelwe ingulo. We are not happy. Intwaso ifikile ekhaya. Fika ithwangutsha. Awufika intwaso ekhaya andonwabi. Intwaso xa ifikile konwayo. Fika ithwangutsha. Fika into ezawusila umzi. Fika into engathandekiyo. When kufika i-calling ebandleni. Calling ayona into yokudlala. You can preach kodwa ungabizwanga. Calling is not preaching. Calling is not preaching. Moses wayengakwazi ukuthetha. God called him. Jeremiah was young, but God called him. Andikwazi nokuthetha. Uthi uThixo mna ndimodala umlomo ndizakwenza. Asiyiboni ngokushumayela. That is why bathi bephuma
mehluleke balahle imisebenzi balahle yonke into bafuna imali ebantwini. When you call by a man uzafuna izinto ebantwini. When you call by God you will seek the kingdom of the Lord. Izinto zonke ziyakulandela. Calling. Ayingomdlalo calling. It's not a title. It's not about a title. I'm a pastor. You can't be a pastor. Ungabizwanga. Back to God. Seek the things of the Lord. Make the things in order. That is why amabandla ayafa amanye amabandla. Ngoba izipho siyakhutshwa. Ayibone sumayela ukuthi ubiziwe. They don't understand what is a calling. What is a calling? Ay lizawufikelela nini kwi-maturity. Ngoba kwi-maturity alisiwa sizikhundla zabantu. Lisiwa si-gift of the Holy Spirit. Maturity. Lizaba ngobaba. Side siyohamba kuba uYesu lingobaba ibandla. Hayi calling hlala phansi naye selgazi zam simbuze kakuhle. Uyabona xa ubiziwe ungandihlalisa phansi ngiyawuxelela. Ndiyawuxelela uba kwenzekani. Step by step. Nyaka endabizwanga, idate endabizwanga. I know. uThixo efika kuwo. When you call by God, awusebenzeli bantu. Sebenzela yena. Awenzeli bantu. Wenzela yena. Awuthetha into ethandwa ngabantu, uthetha into ethandwa nguye. Into ethandwa nguThixo ingakulambisa mfondini. Nanteni into ethethwa nguThixo ingakulambisa. Into ethethwa nguThixo ingakwenza ungabi nabantu. Ingakwahlukanisa nabantu. Uthi mandihambe nabani? Undihambisa nabani? Ndizohamba nawe ngenqo. I remember when God efike ebomini bam. Izalwa ngumzi ohlupheke kakhulu. Yena muntu wayenemfundo ebhetele kunabo bonke ekhaya. No graduate ekhaya. Specialize ngento ekuthiwa yi-mathematics. Ndayipasa ngo-A kwa-standard 10. Ndayifumana ibhasari. Senzo standard 8. Ezawundifundisa. Wayidisturb uThixo imfundo yami. I was doing standard 8. I'm not preaching ngoba I like to preach. There is a power upon me. Angihlala uRonda. Hluphekile. Funde bomini bam. I want to be a doctor. Khupha umama ehluphekile. I see ukuhlupheka kwabazali bam.
lakhula line anger yokuba ndawuze ndimkhuphe ngenye imini. Shaphatala busika. Azixelele uba ndifuna ukubugqirha. Ayithola imfundo, ayithola imali izofundiswa ngabantu. Mini yangoLwesibini ensukwini wafika uThixo. Ititshala yegeography ayime phambi kwami. Preaching is not an entertainment. Agqibela imile. Ambona uYesu emebhodini ngokwakhe. Wabeka amavesi, wabeka amavoice anzima. I was crying. Colleague, ayondiyakudlala. You can preach, but ungabizwanga. Yonakela apha into yethu. We need uba ama-elder xa ikhupha umntu abuze kuThixo. Abanye bayafa. Bafa on the way befana uba bafika ezulwini, bangafika ezulwini baphakanyiswe indlela yokushumayela. There is a power enikezwa abantu abathunyiwe anganikwayo ongabizwanga. There is a power enikeza umuntu othunyiweyo nezwi athi xa ifika kwabo bantu athetha kubo le power ibakhulu labantu. Fika bebethakele benendlela zahlukeneyo behleli kabe emitshatweni yabo. Uliyeza lo muntu omephambi kwabo kuphuma ukuphila kuye. Phefumula uThixo. Let us come back to God. These are the last days. Akekho ongalilungisa elibandla. Akekho ongasombulula izinto ezisiphetheyo. Let us come back to God. God himself. Sayaphi izimanga esasiziva ngoThixo. Asibuyele emthandazweni. Asibuyele emthandazweni. Asibuyele emthandazweni. Asibuyele emthandazweni. Asibuyele as preachers emthandazweni. Asibuyele bandla emthandazweni. Asiyohlolwa emthandazweni. Asiyofunyenyeza kwakhe emfihlakalweni. Vala iBhayibhile yakho siyathandaza. There is a power efihlwe kuthi singabantu abatsha. Masibheke emthandazweni. Seek the face of the Lord. Baba makazothandaza. Hey!
ngifuna ukuthandaza nomuntu omtsha othanda ifuna history kodwa ngifuna ukuhamba naye. Ungabaleka uzapha ngaphambili. It's available. Ungadu act as if uhamba naye. Thank you, Holy Spirit. Bandla liphakamise izandla, isign yokuthi Moya Ingcwele siyakungqinela. Sikhona isilwane salomzi, ikhona inkanyamba yalomzi othi xa uhlangene nayo you will never be the same again. Cela befundisi beze ngaphambili. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Umoya Ingcwele uthi uDavide buyisela imincili yensindiso yami. Namhlanje silahlekelwe yimincili yesalvation. Thank you, Holy Spirit. Phakamisa izandla zethu Moya Ingcwele. Let us connect. Umoya Ingcwele nguye othi restore, nguye osithi connect, nguye obuyisa umthandazo, nguye osinika power to perform miracles. Sibona izinto ezingabonwa, senza izinto extraordinary ngoba kufika yena. Worshiping team, please sing this song. Somandla siyabonga Thixo wethu, awukhonyelwa uyazikhonyela. Nangoku Moya Ingcwele ukhona ubeka istampu one by one, uyabasebenza ngoba basetyenzwe nguwe. Glory to Jesus.
ufaka ithathu yasezulwini. They will never be the same again. Ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Moya wamandla. Moya wamandla. Moya wamandla. Moya wamandla. Thank you, Holy Spirit. Thank you for your power. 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 Thank you, Holy Spirit. Mlilo dlayo. Mlilo tshisa uqothule. Thank you, Master. Sikeleli lifa lakho. Sikeleli lifa lakho. Sikeleli lifa lakho. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Khonzo wakho thethe ngaye. Nkosi somandla. Phinda kumgcoba. Gcoba ilizwi lakho. Sibonga amadodo wamisile athethe inhliziyo yakho. Thank you, Lord Jesus. Usisifa lakho. Usisa abantwana bakho beseze ngaphambili. Ibe ngulowo nalowo othi Thixo ngifuna ukuzibonela. Andifuni ukubonelwa umuntu. Ngifuna ukuzivela. Andifuni ukuvelwa umuntu. Sibabeke izandla befundisi. uqolo kancinci njengoba kuthethwa apha ndigqitha apha kodata beDC abaphathi bethu. Umoya Ngcwele une message ayibekayo emveni kwale message. Ubeka ilizwi elithi uDavide wema phambi kwebandla wathi, how shall the ark of the Lord come back to me? Uthi umoya Ngcwele ake ndedlulise lento ethi eberhalela oDavide abazolanda umphongolo baye nawo emabandleni. Ndiziva ndicinezelekile ndingakwazi ungayitsho lento. Umoya Ngcwele ndisuka ndiqonda ixesha, ndiyaliqonda ixesha, ndiyayiqonda ne-agency of time, ndiyaqonda ne-commitments. Uthi kodwa mandirelease lento ukuthi this was not an ordinary message, it was a prophetic message for the church. Afuna uMthixo ibandla uthi noba uyolala oDavide bathi mayilandwe lento. Ziphi izigigaba? God bless you. Singayapi uma sisuka Sime ngenyawo bathandekayo singakaphumi ngenxa yalomyalezo uThixo afuna oDavide. Ndicinga uba uThixo ufuna thina njenge leadership yebandla uba siyobuyele kwindawo zethu, sibuyele kumabandla ethu, sithi Nkosi mayibuye ngathi. Sisame ngenyawo sazawuthandaza. Ake sivala amehlo. Bawo siyavuma.
Sive kakuhle. Bekungashunyelwa nje isemoni kodwa bekudlulisa umyalezo. Siyawamkela umyalezo owudlulisayo ngelixesha. Sivuma ukuba Nkosi sibe ngoDavide. Sithi mayibuye. Mayibuye. Mayingahlali ezinkundleni zamaFilisti. Mayibuye. Siyazimisa bawo. Sibulela ungasihloniphi. Nokusingala ngqo. Nokungancancazela ube nedyudyu. Nokungethuki ngokuthi nta kwamehlo ethu. Nokungethuki kujo kubuso bethu. Kodwa wena uthethe ngqo. Siyazimisa. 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 Sibuyele emthandazweni. Sibuyele ezikoleni zethu. Mayibuye. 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 Nkosi kakhulu bawo. Awuthethi into ongazuyenza. Asithemba amandla ethu. Asithemba ukomelela kwethu. Asithemba ubuthina. Sithemba wena ngoba xa singena amandla kulapho esinamandla. Siyazinikela elibabalweni lakho bawo. Ukuba Nkosi wenza ukuthanda kwakho ngathi. Siyavuma Nkosi ukuba kwenze wena ngathi. Kudunyiswe igama lakho ngoKristu Inkosi. Hallelujah. Siphuma nje sisikelele ngangemihla esabandezeleka ngayo. Iphinda insikelelo kulifa lakho. Sikelele izicaka zakho othethe ngazo. Wakwathi uPaul imfihlo ayayifihlo kwasemaphakathini ibonakala lesiwe ngoku nje siyathandaza sisaphuma siphume nayo ngasonwabisi Nkosi ngokuhlwa nje lemfihlo eyayifihliwe uyibonakala lisile thandazela ngokukodwa lo mfana thandazela lo mfana wena namandla uphinda umuqume thandazela lo mfana kodwa sithandazela lo mfana nenkosikazi yakhe oh bawo lemfihlo insikelelo yakho mayihle phezu kwethu njengemvula elale phezu kwethu njengombethe kuze kube imini yokuza kwenkosi yethu Yesu Kristu. Amen.